I ora ku ta bisa ku mi no a dialogá ku stakeholders, boso mes por wak den Pen 2030 e lista largu, desenas di organisashonnan ku a wòrdu konsultá kuné pa a produsí e Pen 2030 i p'esei nos a tarda un tiki mas. En bes di a anunsi'é den 2018, el a wòrdu anunsiá den 2019 pasobra e ronda di konsulta tabata a dura hopi mas tempu i nos tabata kier a involukrá mas i mas organisashonnan posibel den nan aporte, den input di e Plan Edukashon Nashonal 2030. Un rapòrt ku resultado di un vragenlijst pa loke dentro di e proyekto di Skol Saludabel i e ta mester hala nos atenshon pasobra e rapòrt ta bisa ku 66% di nos muchanan ta sufri di anxiety. Mi ta bolbe ripití, 66% di nos muchanan, di un òf otro manera, na skol ta sinti anxiety. E mesun resultado di e vragenlijst aki ta bisa ku 36%, ke men dos, ke un tersera parti di nos muchanan, e vertrouwensrelatie ku e maestro ta slecht tot matig i tin biaha voldoende. Awor, esaki no ke men ku e maestro a faya. No. Esaki ke men ku e sistema pa un por lo menos un tersera parti i dos tersera parti ku ta sinti anxiety den klas. E sistema ya no ta funshoná. Nos maestronan ta traha duru, nan ta hasi nan máksimo esfuerso i nos por a mira e último lunanan tur nan trabou ku nan ta hasiendo. Pero si bo ta denter di un sistema ku ya no ta fet ku e muchanan, un sistema ku no a bai ku tempu, anto bo ta bai haya e ora ei e tipo di frikshonnan aki entre e mucha i e sistema. No pa fayo di e maestronan, sino pa fayo di e sistema. I ta p'esei nos a bin ku 2030 pa bisa, wèl, ban kambia e sistema. Ban purba un otro modelo. Pa asina ki nos por haya otro sifranan, señor Presidente, pasobra e no ta asina ku nos tin ku sigui ku e sifranan aki, 66% di muchanan ku anxiety den klas, mas ku un tersera parti di e muchanan ku no tin e relashon di konfiansa ei, ke men ku a yega ora pa nos purba algu diferente. Maestronan normalmente di oudsher, ki men di tempu di antes, ta wòrdu prepará den tur e vakkennan ku nan tin ku duna. Dus, bo ta bisa, un maestro mester ta bon den rekenen, e mester ta bon den taal, e mester ta bon den aardrijkskunde, e mester ta bon den historia, natuurkunde, tur nos vaknan, dependé ki nivel e maestro ta duna lès, mas haltu tin vaknan mas diversifiká. Pero un maestro ta ta vooral un hende ku ta mihó ku e resto pará den e vaknan ku e ta duna. Pasobra mester ta bo mester ta one step ahead di e hendenan ku bo ta purba di teach. Awor e framework di kon nos ta wak maestro ta ful diferente. E no nesesariamente ta un hende ku mester tin e konosementu so, pasobra konosementu bo por haya online. Maestronan ta birando mas hendenan ku por guia prosesonan di siñamentu. Ta bisa tin biaha e e beroepnan, e funshonnan, e trabounan mas dinámiko ta esunnan ku manera teknologis, manera hendenan ku ta bezig ku teknologia, ta trahando apps nobo, ta trahando teknologia nobo te asta, robots, robotics, tur eseinan. Ami ta bisa no. E ta eigenlijk e hendenan ku ta purbando di krea un brug entre hende i teknologia. Esei ta maestro awendia. Anos a siña na un manera, e e mi mayornan a siña na un otro manera ku ami a siña. Esei ta hasi ku mi yunan awor ku nan ta siña na un otro manera i nan yunan lo siña na ful un otro manera ku nan ta siña. Dus tur e kambionan ei eigenlijk ta vooral na e e e e momentonan aki òf di di e tempu ku internet eigenlijk a bin. E momento ku internet a bira asina popular i awor kinanan e ta e vehíkulo eigenlijk di konosementu di nos muchanan. E momento ku bo tin algu asina ta eksistí ku by the second tin konosementu nobo ta bin den mundu, ya kaba bo sa ku bo tin ku ekipá nos alumnonan diferente na manera kon anos a wòrdu ekipá. Dus pa por siña, pa por atkirí e konosementu i sa tambe kon pa apliká e konosementu. Kambionan ta riba tereno legal, pero tambe riba pensamentunan eksistente di kon edukashon ta hinká den otro, eigenlijk kon e alumno ta siña aktualmente, kon hopi biaha anos stakeholders ta inkliná na diseñá e sistema di ònderwijs basá ariba kon nos konosé mihó, basá ariba kon nos a siña, basá ariba loke nos a haya kisas den nos den nos formashon profeshonal. Pero awendia eigenlijk e e poko nos ta papia ku e learner mes, dus ku e alumno mes, ariba kon e ta envision su desaroyo, ariba kon e ta deseá pa sigui krese eigenlijk den e futuro su dilanti. Anto e momento ku anos kambia kisas un tiki e manera kon anos ta wak ku nos approach e siñamentu di e alumno di e forma kon e ta eigenlijk ervare aktualmente, si nos por kambia eigenlijk nos bril den kon nos ta wak esei, e ora ei kisas nos ta yega mas serka den diseñá un un sistema edukashonal ku ta yega mas serka di e nesesidat eigenlijk di e alumno. Nos ta awor aki den e, nan ta bisa e di kuater revolushon industrial. Esei ke men e revolushon meskos ku nos ta tin koriente a wòrdu inventá, nos ta tin e lokomotif ku trein, esaki ta esun di informashon. Pero, dus teknologia yen desaroyo, mi ke men desaroyo di di nètwèrknan di komunikashon, desaroyo di warda datos den den databases, tur esakinan a aselerá hopi. Dor di kila aselerá asina hopi, eigenlijk kambio a bira e normal, dus kambio di teknologia no ta e parti speshal mas, ta e hende awo ta haña e focus. Dus, nan ta bisa tambe ku, ey, Si bo ke deal ku bira mas ágil, si bo ke manehá un kompania moderno, bo mester focus riba e parti humano, pasobra esei falta èkstra atenshon. Esei mester sira siña bira kreativo, esei mester bira nieuwsgierig, e mester sa, kurioso. Kiko nos sa di siñamentu? Kaminda tin kuriosidat, kaminda tin gana di siña, einan tin e efektividat mas grandi di siñamentu. Abo mester ta asina, como ta bisa, flexibel como persona, flexibel como maestro, pa wak kico bo mes tin bo rugzak, bo sa di rekenen, bo por usa esaki manera por ta cosnan di geschiedenis, con cos tabata antes, awoki nan ta bay tin cacho di robot, antes tabatin cacho di berdad, hey, con esey a cambia, anto bo por traha cu bo klas proyectonan, caminda nan ta yega mas cerca di e conan cu ta interesa nan. E alumno di awendia ta un alumno hopi mas krítiko ku ta durf di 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 bisa mas su opinion en komparashon ku kisas tempu ku anos tabata bai skol nos ta sinta i nos tabata skucha ban bisa e lektura di un dosente. Awendia e muchanan na e momento ku nan ta haya e lektura di un dosente nan tin kualke device tambe ku por duna nan. Un mucha ta lanta mainta Nan mente ta spons. Mas chikito nan ta, mas spons nan mente ta. Dus nan ta lanta mainta, nan ta wak kiko tin den kas, kiko tin serka mi bisiña, kiko ta pasando den mi bario, ah mami ta kore den outo ku mi, kiko ta pasando riba kaminda, hey mi telefon, m'a wak algu a pasa na China. E kúpulo di siñamentu di mucha ta hopi grandi. E ta konektá ku ful mundu. Ki men di mayornan, ora ku bo haya e preguntanan di bo yu, ku nan ta bisa bo, Mami, kiko esaki ta? E no ta purbando di stroba bo fo'i bo dia. Mi sa ku e ta fastioso, pasobra bo puntra bo kiko algu ta 500 biaha pa dia. Pero e kuriosidat natural aki nan, eigenlijk bo mester kontento kuné, pasobra esei ki mende ku bo yu tin gana di siña. Si su gana di siña keda positivo, ki mende ta keda motivá pa siña, esaki ta un bon indikador pa éksito despues. So, si bo ta un dje mayornan ku bèrdat ta pensa, Mi yu mester bai universidat i bira PhD di mundu, e ora einan lo ta bon pa bo keda den komunikashon ku bo yu ku e preguntanan. No ta tur ora bo mester duna kontesta. Hopi biaha ta yuda tambe si un mayor bisa su yu, Ok, ata, bo tin e telefon den man. Ban Google. E konsekuensia di e aksesibilidat konstante aki na informashon ta trese kuné ku eigenlijk un alumno awendia lo mester wòrdu ekipá eigenlijk ku tur tools. E abilidatnan den dje lo mester wòrdu desaroyá pa kon pa bai om ku e informashon aki. Den e forma aki nan e ora enanan, e ròl di e dosente e ora enanan e maestro ta kambia di ta e fuente di informashon pa ta un fasilitador eigenlijk den kon pa haya informashon, den guia e e studiante, e alumno eigenlijk den desaroyá abilidatnan pa kon pa bai om eigenlijk ku tur e lamá di informashon ku nan ta enkontrá nan mes kuné diariamente. Esaki ta hasi ku bo no por eigenlijk eksigí kasi mas di un alumno pa e ta sintá den un klas i ta i ta i ta skucha eigenlijk un lektura. Bo lo tin ku bai stimul'é mas den kon pa siña buska e informashon su mes. Ta krítiko. Durf di ta un tiki entrepreneurial. Durf di rekonosé oportunidatnan eifó i kon pa grab nan i kon pa hasi bon uso di nan pa su propio desaroyo i eigenlijk pa e mes por sigui bai dilanti. Nos sa awendia ku muchanan di e generashon Z i Alfa, ki men esunnan ku ta den klas awokinan i esunnan ku ta bai bin, no ta e muchanan ku gusta siña solitario. Nan ta gusta siña den forma di proyekto, nan gusta komuniká ora di siña, nan gusta traha nan mesun brainstorm map, bin ku nan mesun preguntanan. Nan ta hopi ménos apto na skucha storianan largo òf explanations, ki mende ora bo splika partinan di kontenido, nan no tin e kapasidat, e attention span pa skucha bo pa hopi largo. Anto loke tambe nos sa ta ku si nos no kambia nos manera di evaluá nan, ki men de examination di e muchanan kinan i te ku young adults, nos eigenlijk ta para den kaminda di nan yega un éksito den nan estudio. Esei ki mende nan ta haya onvoldoendes, no pasobra nan no ta komprendiendo e kontenido, e ta e strategianan ku bo ta usando pa nan siña, e teknologia ku bo ta usa pa nan siña, e manera ku bo ta strukturá bo área di siñamentu no ta pas ku e hendenan ku nan ta. E e maestro awendia eigenlijk no ta mas esun ku ta e sabelo todo, ku ta bisa kiko mester hasi i ku ta instruí, dus ku e ta manera top down, e ta mas manera un coach ku ta bisa hey esaki tur tin, einan bo por bai, einan bo por bai, dus tin mas libertat eigenlijk.